Manusialah yang akan manggali apo yang ado dalam Al-Quran tadi. Dalam surah Al-Jin Allah manyampaikan, "Wa allaw istaqamu alat tariqah la asqainahum ma'an ghadaqah." Siapa yang menuju jalan ini, tarekat itu, akan Kami berikan air minum yang tidak akan pernah kering. Kalau kita dak mampu mencari tarekat dalam Al-Quran, ditulislah kitab oleh Syekh Bahauddin Naqsyabandi, namonyo Tarekat Naqsyabandi. Ditulis oleh Syekh Saman, namonyo Tarekat Zaman. Itu nan kito pelajari dalam awak menjalani kehidupan kito di dunia. ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari surah Al-Asri, yaitunyo tigo ayat yang kita pelajari malam kini. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, Allah masih memberikan ka kito nikmat. Partamo, nikmat umur, nan kaduo, nikmat sehat, katigo, nikmat kesempatan, nan kaampek, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok kito. Diberikan kito umur di Allah, lah dijatahkan di dunia tadi. Sampai bilo awak di dunia tu lah ado dalam ketetapan Allah. Nan kaduo, nikmat sehat. Kito masih sehat, awak masih lomak makan. Lah banyak dunsanak kito, lah sakiknyo dak ado ciek juo nan ka namo dimakan. Kalau ditanyo urang di rumah sakik tadi, rato-rato nan diinginkannyo adolah sehat. Kito masih diberi sehat oleh Allah. Katigo, nikmat kesempatan. Kito masih diberikan kesempatan untuk menjalani kehidupan di dunia. Sedangkan kesempatan hidup itu berganti-ganti wak di dunia. Kalau masih hidup urang di zaman Nabi Adam, ndak tabuek di dunia. Ado yang lahir dan ado yang mati. Kito masih diberikan kesempatan, tapi kesempatan itu, kullu nafsin za'iqatul maut, tiap-tiap yang berjiwa merasakan mati. Itu pastikan kito rasokan itu. Nan katigo, kaampek, nikmat iman dan Islam. Iman tu lah nan mendorong kito untuk berbuat baik. Dan Islam artinyo selamat, selamat awak hendaknyo di dunia dan selamat sampai kepada akhirat. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kepada junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mambawa umat dari alam kegelapan kepada alam yang berilmu pengetahuan seperti adonyo saat kini. Sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam menjalani kehidupan kito di dunia. Junjungan awak namo Nabi tadi dak? Urang padusi kalau lah balaki pun namo bajunjuang. Junjuang tu nan kan diikutnyo. Jadi yang ikutan, yang junjungan awak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jo apo kito berhubungan dengan Nabi? Dengan perbanyak solawat awak, perbanyak ibadah. Kecek Nabi, "Man shalla alayya sholatan," siapa yang bersolawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi asra biha. Allah bersolawat kepadanya 10 kali. Diciek awak salawat ka Nabi, Allah basalawat ka awak 10 kali. Wa rufi'at inda darajat, diangkat 10 derajat kito. Wa khutat minas sayyi'at, dan ditutup 10 silap salah awak kalau kito lai bersalawat kepada Rasulullah. Zikir tidak akan sampai kepada Allah tanpa ado salawat. Seluruhnya tidak akan ado berkahnya tanpa ado salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu nan kito pabanyak dalam menjalani kehidupan kito di dunia. Ulu ladiang untuak palakak, tajak panggali panarah tanah liek. Talingo nyariang kini lah pakak, gigi lah tingga ciek-ciek. Babaliak mudo indak ka mungkin, antah kok mati bakalang tanah. Amal ibadah alun lai ado, awak lah dakek ka pintu kubua. Tu terjadi dalam kehidupan awak itu. Dak dapek tidak, itu suatu kepastian, pasti tibo di awak tu. Di setiap pribadi kito masing-masing, pasti ado tibo di awak itu. Minyak tanah panjalo api, untuak ka suluah urang di Sungai Limau. Urang rumah lah mulai banci, rokok baganti jo daun naunau. Jalan nan indak jauah bana, hanyo sainggo pintu dapua. Tu perjalanan awak kalau lah mulai tuo kito dalam menjalani kehidupan di dunia. Talang di rimbo untuak pangalan, untuak panunja anak malam. Oi anak sibiran tulang, doakan ayah tiok wakatu, untuak itulah kalian ayah gadangkan. Kalau ayah lah mati bisuak, kalian nan indak seso lai. Tu anak yang soleh tadi, itu nan ka dapek menolong kito setelah kembali kepada Allah. Apo kecek Nabi? "Iza mata ibni Adam inqata'a amaluhu illa min salasatin." Apabila lah mati seorang anak Adam itu, berhenti seluruh amalnya. Dak dapek nyo pai ngaji lah. Kecuali tigo parkaro. Partamo, sadaqatun jariyah yang kito berikan ketiko hidup. Awak balikan musala simin sakawuang, tu dapek diterimo dek awak sudah tu. Yang kaduo, ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang termanfaat. Nan katigo, waladun solihun, doa daripado anak yang soleh. Setelah kito tibo di alam kubur, awak dak dapek lai beramal, cuma anak kito lah nan ka mandoakan awak, ataupun kaum muslimin dan kaum muslimat yang masih hidup, itulah nan ka mandoakan awak. Allahumma ghfir lana, ya Allah, ampunilah dosa kami. Wali walidaina, dosa kedua orang ibu bapak kami. Sayangilah mereka seperti mereka mendidik kami di waktu kecil. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat, orang mukmin laki-laki, orang mukmin perempuan. Al ahya'i minhu wal amwat, baik yang hidup ataupun yang mati, dapek didoa awak kasadonyo. Artinyo, kito dek harus perbanyak berdoa dalam menjalani kehidupan kito di dunia. Rahasia bumi dan langit itu ado di dalam Al-Quran. Lah ado dalam Al-Quran sadonyo. Rahasia apo artinyo? Nan tak dapek dicaliak kan itu rahasia dak? Lah ado sadonyo dalam Al-Quran. Bumi, langit, apo nan ado di antaro bumi dan langit tadi, ado sadonyo dalam Al-Quran. Rahasia Al-Quran itu ado pado surah Al-Ikhlas. Labiah dek ibu-ibu surah Al-Ikhlas. "Qul huwallahu ahad." Katakanlah Muhammad bahwasanya Allah itu Esa. Allahus Samad, Allah tempat bergantung seluruh makhluk. Lai butuh kito jo Allah? Lai dak? Awak butuh ka Allah, kadang awak dak beribadah ka Allah. Lam yalid, tidak beranak. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang setara dengannya. Allah tulah tempat bergantung awak. Di waktu kito ka pulang, lidah kolu, telingo pokak, mato rabun, kudarat abih. Dak bisa awak leh berbicara bisuak. Bagantuang di tali, talinyo ka putuih. Putuih tali silaturahim antaro awak, putuih. Kalau kami laki-lakinyo maningga dak, 2 malam kami dalam tanah tu, malah takuik, lah jadi antu apak je. Itulah yang terjadi di awak tadi. Bagantuang di cahayo, cahayo ka padam. Dak ado lai pangunan nan terang. Bagantuang di kalimah, kalimah akan hilang. Bagantuanglah di tali, tak ka putuih, di cahayo, tak ka padam, di kalimah, tak akan hilang. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah pada tali agama Allah, jangan kalian bercerai-berai atau salah menyalahkan dalam kehidupan. La haula wala quwata illa billah. Dak ado dayo kami, ya Allah, dak ado kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Rahasia surat Al-Ikhlas itu ado di dalam surat Al-Fatihah. Kecek Nabi, "Afdalud du'a Al-Fatihah." Yang paling afdal doa itu Al-Fatihah. Ko yang paling rancak doa tadi. Dek kito kadang datang urang mintak ubek, digigik urang dek siposan, nak apo dek awak doa? Tawa Allah, tawa Muhammad, tawa Bagindo Rasulullah, turunlah engkau ka umpu tangan aku, manawa sakalian biso nan barado dalam tubuah si anu, tabang malayok buruang kikiak, tabang maraok ka dalam rimbo, turunlah aia nan satitiak, panawa sakalian biso. Lai sampai ka Allah dek. Labiah rancak kito baco Al-Fatihah. Dibaco Al-Fatihah. Dak paralu awak mancari urang lain lai, awak ilmu tu lah ado di awak. Takajuik anak awak cari urang untuk mamantau tadi. Ado dalam Al-Fatihah, terkandung dalam Al-Fatihah surat Al-Ikhlas tadi. Kemudian Al-Fatihah itu ado rahasianyo pado bismillah. Di bismillah itulah lengkap sadonyo. Apo artinyo? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Ka bajalan awak, apo kito baco? "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Dengan namanya, aku bertawakal kepada Allah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan izin Allah. Diizinkan awak dek Allah punyo kekuatan kini. Sudah itu diansu-ansu maambiaknyo kekuatan tadi. Kalau lah lewat umua 40 tu lah taraso kurang kekuatan awak. Lah nampak kurangnyo. Kok mato lah uban lah mulai bertabur, mato lah mulai kabur, gigi lah mulai gugur, jangek lah mulai kendur, kok duduak katuju maunjur, lah konai di rematik, nan dimakan katuju bubur, dak mau dimakan roh dagang diang lah. Lolok lah bansu ka dapur. Kamar rumah tigo, yang anak padusi tigo, awak buek ka dapur lah. Sabanta lai ka mano lai? Masuak ka lubang kubur, itulah suatu kepastian. Lah nampak perubahan di awak? Lah nampak, seluruhnyo nampak di awak tadi. Tinggal kito mancaliak ajo lah, mambaco nan di awak tadi. "Wa fi anfusikum afala tubsirun," yang pada diri kamu mengapa tidak kamu pandang? Ah, caliaklah bagian lu jasad awak tadi. Lah nampak kurangnyo. Lah nampak perubahannyo. Bismillah itu ado rahasianyo pado ba. Ba ado rahasianyo pado titik. Lai nampak titik ba di ma, di mano? Di bawah lah. Kalau di ateh boleh, di nun lah. Di bawah titik ba tadi. Ba itu mengandung duo makna titik ba tadi. Pertamo, sababiah. Tidak ado yang tidak tersebab dari Allah. Seluruhnya tersebab di Allah. Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu, tersebab dari Allah. Dititipkan di Allah ka awak, namonyo sifat ma'ani ka awak dititipkan. Yang kaduo, ma'iyah, menyerta Allah. Tu ayat dibaco dek Pak Imam kito tadi lah, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir." Dia Allah bersama kamu di mana pun kamu berada, dan Dia Allah Maha melihat apa yang kamu amalkan, kerjakan. Bapo bersama awak tadi? Sifatnyo ado di awak. Tujuah, sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Di dalam ayat lain Allah menyampaikan, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Aku lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya, daripada urat nadinya. Ah, cuma kito ni maraso jauah dari Allah Subhanahu wa Taala. Rahasia titik ba itu, ba itu ado pado insan. Insan ni apo ni? Manusia. Untuk menggali isi yang terkandung dalam Al-Quran tu, insan yang bisa, manusia. Alatnyo mantik, ma'ani, nahu, sorof. Nah, itu alatnya. Kemudian tafsir, itu alat untuk menggali apo yang ado dalam Al-Quran tadi. Rahasia insan itu ado pado Allah. Apo kecek Allah? "Al-insanu sirri." Manusia itu, insan itu rahasiaku. "Wa sirri sifati." Rahasiaku itu adalah sifatku. "Wa sifati ana," sifatku itu tak lain adalah aku, kecek Allah. Ha, tu nan harus kito ketahui dalam awak menjalani kehidupan kito di dunia. Di ado tu Manusialah yang akan manggali apo yang ado dalam Al-Quran tadi. Dalam surah Al-Jin Allah manyampaikan, "Wa allaw istaqamu alat tariqah la asqainahum ma'an ghadaqah." Siapa yang menuju jalan ini, tarekat itu, akan Kami berikan air minum yang tidak akan pernah kering. Karena kita dak mampu mencari tarekat dalam Al-Quran, ditulislah kitab oleh Syekh Bahauddin Naqsyabandi, namanya Tarekat Naqsyabandi. Ditulis oleh Syekh Saman, namanya Tarekat Zaman. Itu nan kita pelajari dalam awak menjalani kehidupan kita di dunia. Sebelum kita masuk kepada ayat nan ambo kita baco tadi, kito ko lai butuh wak ka Allah? Lai. Ikan itu butuhnyo kapado aia, aia lai butuh ka ikan? Indak, kalau dak ado bono ikan, aia tetap ado. Tetapi ikan apabilo dak ado aia, apo lai? Mati lai. Dak butuh aia tu ka ikan, tetapi ikan tu butuhnyo ka aia. Tumbuh-tumbuhan tu dak, tanah itu dak butuh ka tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan tu lah nan butuh ka tanah. Kalau dak ado tumbuhan, tanah tetap ado. Tetapi kalau tanah dak ado, apo lai? Mati seluruh tumbuhan tadi. Manusia itu butuh kepada Allah, Allah dak butuh ka kito. Kafir awak ka sadunia ko dak mengurangi kekuasaan Allah. Apabilo kito lah ditinggalkan di Allah, dak terhubung kalbu dengan Allah, sehingga kito akan diperbudak oleh dunia. Mati namonyo, hati nan mati. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum azabun azim. Mengunci Allah atas hati mereka. Apabila hati telah terkunci, menjalarnyo ka telingo. Wa ala sam'ihim, menjalar ka telingonyo tadi. Apabila telingo lah terkunci, wa ala absarihim, menjalar ka matonyo. Ghisyawatun wa lahum azabun azim, tidaklah ia mendapat pelajaran, bagi mereka azab yang azim, azab yang berat. Ha, kalau disampaikan Rasulullah lah, kalau tahulah umatku proses dan ditempuhnyo di waktu sakratul maut, sampai ka surga atau neraka, dak ado kotu untuk golak dek awak di dunia lah. Jankan untuk nan lain, begitu beratnyo proses bisuak, nan kan kito tempuh untuk menempuh perjalanan yang sangat panjang sekali. Atau ayat pertamo tadi apo tu? Wal asri, demi masa, demi waktu. Ha, kito ko melalui tigo waktu, tigo masa. Pertamo, masa yang telah berlalu. Ha, lai basuo maso telah berlalu lah. Umur lah 81 kini, nak baliak ka umur 18 liak, lai amuah deh? Ha, dak amuah lai deh. Lah tabaliak angko lah. Dak ka basobok awak jo tu lai tu. Maso yang telah berlalu dak perlu diratapi, cuma kito bertobat awak. Di dalam pepatah Arab disampaikan, "Lan tarji'a ayyamul lati ilal madat." Maso yang berlalu tu dak mungkin diulang baliak, dak bisa diulang. Nan kaduo, maso sekarang, ako maso nan kini ko. Maso kini ko lah untuk mangumpulkan bekal dek awak. Dak lamo kito di dunia, kecek Nabi, "Akmarukum baina sittina wa sabiin." Umur umatku 60, jarang nan 70. Ah, kito ni hadir kini, siapo nan lah 70 umurnyo? Dak ado, dak? Ah, tan amak tangguak lah 70 aja. Berarti lah diberi bonus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nan katigo, maso yang akan datang. Maso yang akan datang tu kini menentukannyo. Nak memilih surga kito, kini pilih surga tadi. Nak memilih neraka, silakan cari neraka di dunia tadi. Kalau surga itu murahnyo. Kalau neraka, maha neraka tu. Kok nak minum haram, awak nak bali dia tak? Ha. Kok nak pai bajoget awak ka kafe, ha, bayia tu. Tapi kalau untuk mencari surga, lai amuah mambo kaki, lai amuah mambo kapalo, payah awak, ha, dapek dek awak. Ha, tu, juo kito telah melalui tigo alam. Pertamo, alam arwah. Lah lewat awak situ. Barapo lamo kito di alam arwah tu, dak ado urang yang tahu tu. Cuma dalam rahasia Allah. Di alam arwah ko lah kito dulu dimintak dek Allah ka kito pengakuan penyaksian awak. Apo kecek Allah? "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. "Tiada adakah aku yang Tuhan kamu?" kata Allah. Ah, dijawab dek ruh awak situ, "Qalu bala syahidna." Sungguh benar nyata menyaksikan kami. Di lah menyaksikan Allah luruh tu tu. Lah tibo di dunia awak, lah masuak ka alam rahim, tibo dalam dunia, ko lah mulai ilang dek awak raso ka Allah tadi. Tuan Kodi di Padang Gantiang, Andomo di Saruaso. Kok tak dek dunia nan mandindiang, pandang ka Allah sungguah nyato. Katiko awak salat, takbir awak dak? Allahu Akbar. Ah, tibo tangah sawah ni pangana awak tadi. Painyo ka mano-mano, sabantuak itulah pangana awak dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tibo kini alam nan kaduo, alam dunia. Alam pertamo di alam arwah, alam kaduo alam rahim, alam katigo alam dunia. Ah, ko kini awak sadang di mano kini? Sadang di dunia. Dunia tempat beramal, akhirat tempat berhisab. Kok nak beramal kito di dunia ko ni. Tibo di akhirat bisuak, dak ado lai tempat dek awak untuk, hanyo tempat berhisab. Hisab apo itu? Dietong satu persatu antaro kebaikan dan keburukan kito setelah tibo di mahsyarnyo Allah. Apo kecek Allah? "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Kemudian seluruh nikmat yang diberikan kepadamu akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Di nikmat tu ado nan di luar diri awak, ado nan ado pado diri kito. Dan di luar diri itulah harta. Nan di diri awak, apo nikmat nan ado di awak? Mato, kaki, tangan, pauik, kemaluan, tu kan nikmat nan di tubuah tu dak? Ah, tu diberikan nikmat. Diagiah kito satu lidah, bisa membedakan berjuta rasa di dunia. Hanyo satu lidah diberikan Allah. Diberi awak sapasang mato, bisa membedakan berjuta warna di dunia tadi. Diagiah sapasang talingo, bisa mendengar berjuta nada di dunia. Ah, kalau nak mamboli kan mato awak ko 1 juta sabalah lai muak juo. Ah, dak kana muak deh. Begitu nikmat nan ado di awak. Dalam surah Ibrahim ayat ka-7, apo kecek Allah? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Siapa yang mensyukuri nikmat-Ku akan Aku tambah, kecek Allah. Siapa yang mengingkari nikmat-Ku, azab-Ku sangatlah pedih, sangatlah berat. Nan kan ditambah nikmat nan di luar diri awak. Kalau talingo itu tambah duo lai dek Allah lai muak deh. Cuma keberkatannyo ka ditambah. Mato tu mancaliak sesuatu yang baik, talingo mendengar sesuatu yang baik, dan lidah berbicara sesuatu yang baik. Dek kito mano nan katuju maetong kasalahan urang pado kasalahan awak dek awak? Yo, kasalahan urang nan katuju dek awak lah. Ah, maetong kasalahan urang tuju dek awak. Kasalahan awak, gajah di palupuak mato tampak dek awak, tungau di saluang lawik joleh dek kito dalam kehidupan, andaknyo awak mancaliak kekurangan, kesalahan nan ado di awak tadi. "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau diperhitungkan. Ah, so dipaetong itu di urang lai. Alah 10 ari si anu mati kini ko. Alah 40 ari kini ko. Ah, tu tek dunia tu. Alah satu ya, tu lah mulai lupo dek awak tu. Sesudah itu, diperhitungkan besok setelah sampai di yaumil mahsyarnyo Allah Subhanahu wa Taala. Di dunia ko lah kito mancari jalan pulang baliak. Dulu awak dari Allah pindah ka alam rahim, kini di alam dunia, nan katigo alam kubur, sudah tu pulang awak ka Allah suah. Mangko carilah dalam zikir, lakukan dalam solat, cari dalam zikir. Apo zikir awak? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, astagfirullah, insyaallah, masyaallah, innalillah. Lakukan dalam solat, biasokan dalam hidup sehari-hari, raso dengan Allah tadi. Disudahi takalo kito ka bapulang. Bilo kito pulang, lah tibo suok malaikat maut, pulang kito lah. Siap dak siap pulang awak lah. Katiko angin nan batiup. Ongok kito lai angin dak? Tu batiup suok tu. Katiko ombak nan basabuang. Apo tu? Galombang dak basiagak di waktu sakaratul maut tadi. Ka datang iblis tu suok ka awak, sapo nan kito sayangi, yo tu nyo datang ka awak. Sayang awak di anak, nyo datang sabantuak anak. Sayang awak di isteri, datang nyo bantuak isteri. Sayang awak di suami, datang nyo jak suami. Apo inyo lai? Wahai ibu dengan bapak atau handai dengan tolan, aia ko lai kan diminum, nasi ko lai kan dimakan. Namun samantang pun baitu, duokan Tuhan nan satu, dutokan Nabi Muhammad. Kok mati awak dalam keadaan itu tu, mati dalam keadaan kafir. Ha, kan yo sulit itu dak? Benteng satu-satunyo kecek Allah dalam hadis qudsi, "La ilaha illallah hisni." La ilaha illallah itu adalah bentengku. "Man qala la ilaha illallah hisni." Siapa yang berkata la ilaha illallah, dia telah masuk dalam bentengku, sehingga dia aman dari azabku. Ah, masuk ka benteng ko nan payah dek awak kadang-kadang lah. Benteng tu tompek berselindung, ah, tu yang benteng tadi. Cari dalam zikir, lakukan dalam salat, biasokan dalam hidup sehari-hari, disudahi takalo ka bapulang. Katiko angin nan batiup, katiko ombak nan basabuang. Kok buruangnyo ka tobang, nafsu tu. Sangkanyo ka tingga. Ah, ko tubuah nan kasa ko sangka namo ko. Ko manggarik dak ado ruh ko nye. Kalau dak ado ruh nyo dak manggarik leh. Hak bapulang ka nan punyo. Mano nan hak tadi? Tu nan sabana-bana diri tadi nan kan pulang ka Allah, nyo dak mati tu. Kok dianjak nyo dak layuah, digundam nyo dak pocah, dipanggang nyo dak hanguih, itulah nan sabana-bananyo diri kito. Lai ka nyawa tu dek tubuah, ka tubuah dek Muhammad, rahasio pado Allah. Apo arti Muhammad? Sifat terpuji. Dak pernah baduto tu di dalam tu. Kalau dapik dek nyo HP tangah jalan, ko dak awak punyo deh, pasti bitu di dalam tu. Timbul kekuatan yang kaduo nak manayik awak, ah, tu di nafsu tibo tu. Kalau lah nafsu nak maambiak, akal kan berusaha, bak po supayo tampak dek, nak jan tampak dek urang. Ah, tu nan tigo tu nan pusi di awak. Partamo yang kekuatan ruh tadi, yang kaduo nafsu, nan katigo akal. Tu nyo tali nan tigo sapilinan, tungku nan tigo sajarangan, ah, tu nan berfungsi di awak tadi. Jadi, yang tubuah ko hanyo mengikut kehendak, kan kehendak nafsu kan ikut kan kehendak ruh. Tergantunglah di tubuah kito tadi. Ah, kalau awak caliak kalimat ta'awuz saketek dak? Apo kalimat ta'awuz? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lai dapek bapak ibu-ibu itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Berselindung diri aku kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Lo biasa setan dek kito. Kalau dok be dek awak setan tu, kan patodang awak tu. Berselindung diri aku. Ah, mano nan diri tadi? Labiah nan diri. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapo yang telah kenal dengan dirinyo, sungguhnyo kenal dengan Allah. Ado tubuah nan kasa namonyo, ado tubuah batin, ado tubuah haluih, ado tubuah haluih, ado sir. Tubuah nan kasa ko je, nan tampak tadi. Kamari bajalan inyo. Kamari pai nyo pai wirid kadang. Tu tubuah nan kasa. Yang kaduo tubuah batin, itulah hati, kolbu. Ko disampaikan dek pepatah Minang, bagorak cincin karano jari, bagorak jari dek sifat ma'ani. Kalau lah kenal kito jo diri sabana diri, ka jadi comin dek langik jo bumi. Apo comin tu? Tapek mancaliak dek awak situ. Yang kaduo tubuah haluih, itulah ruh. Nan katigo sir, rahasianyo Allah. Ah, rahasia tu ndak bisa caliak tu. Ndak bisa dicaliak. Cuma kita bisa diperhatikan masih bergerak tubuah tadi, berarti sir masih ado atau ruh. Apabila tubuah ndak bergerak, sehinggonyo lah pulangnyo tu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Berselindung diri aku. Ha, mano nan aku tadi tu? Palo aku punyo ko, mato aku, tangan aku ko, kaki aku, ha, kapia, peci, peci aku. Ha, mano nan aku tadi? Aku pado tubuah, aku pado ruh, aku pado sir. Aku salat subuah duo rakaat, ka itu dak? Ha, kan dak iko dak? Aku tadi ni, ka apo tadi? Tu nyo niat tadi, innamal a'malu binniyat, sanyo suatu amal tu tergantung kepada niat. Dari apo nyo berlindung? Dari godaan setan. Apo itu setan? Minal jinnati wan nas, dari golongan jin jo manusia, tu nyo setan. Ha. Apo nyo setan itu tu? Pertamo diciptakan Allah Azazil, namo dosen para malaikat, guru dek malaikat. Setelah diciptakan Nabi Adam, disuruh sujud isi surga ka Nabi Adam. "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Dan tatkala berfirman Kami kepada para malaikat, "Sujudlah kamu kepada Adam." Sujud li kiramah tu mengakui kelebihan Nabi Adam tadi. Nabi Adam ado tubuah, ado akal, ado hati, ado nafsu. Kalau malaikat jo iblis dak, tubuah dak ado, hati lai. Illa iblis, terkecuali iblis. Apo tambah namo je lai? Azazil tadi manjadi iblis. Artinyo, nyo dak mengharap rahmat Allah lai. Setelah dipadayo Nabi Adam, namonyo setan. Sifat buruk jin dan iblis tadi tu nyo setan namonyo. Bisa setan jin, bisa setan manusia. Ah, tu yang berbisik. Yuwaswisu fi sudurin nas, yang berbisik ke dalam hati manusia. Ah, bisa setan jin, bisa setan manusia. Ah, jan sampai kito masuk, "Bakpo dek masuak ang ka naraka, Pianto?" Kan itu malaikat ka awak, so. Dek setan nan tek dunia lu, Allah aja itu anak awak. Ah, didayo dek setan dulu tu lah, alhamdulillah tu. Ah, jan awak, apo sifat setan? Maraso hebat pado urang lain. Maraso berilmunyo, manganggap rendah urang lain. Ah, tu yang setan tadi. Kito lihat dunia tu, Pak Jirak. Yang lu nang oleh potang punya kan tu dah, Pak. Ah, lu tontu dah awak tu. Sekali-kali jan kito manganggap rendah kapado urang yang belum beribadah tadi. Pendosa jan kito anggap rendahnyo, mungkin malamnyo manangisnyo, bersujudnyo ka Allah. Allah lebih cinta kepada orang yang pendosa yang bertobat karena kesalahannya daripado ahli ibadah yang maraso hebat di ibadah yang dilakukan tadi. Ah, tu nan kan kito buang dari kolbu masing-masing. Demi masa innal insan, bahwa sesungguhnya insan, ah, manusia tu. Apo insan itu? Suatu sifat nan ado di manusia, sifat kelembutan. Kalau manusia ko, kito lah, tak? Kalau bahagia nyo, nyo nangih deh. Kalau takuik, nangih je. Kalau rindu, nangih. Tu nyo sifat kelembutan tadi. Kok tibo jo urang magiah awak piti 1 juta kini, tibo lo masalah nangih tu dek lah. Ha, nangih ado tu. Lembut manusia tadi. Kalau sifat jin koreh, tu nyo sababnyo urang kesurupan ndak tapogang batigo. Apo sababnyo? Sifat jin tu koreh. Bulian insan tu nafsiah, sifat. Lai ado pak-pak, ibu-ibu mancaliak sinetron balantaknyo dak? Tu lah luponyo lah lalu, apo namo? Amnesia. Ah, tu nyo sifat awak tu. Ah, kito ko lah lupo awak ko. Apo nan kito lupokan? Dari mano awak dahulu, sadang di mano awak kini, kan ka mano kito. Ah, banyak lupo awak ni dak? Dari mano awak dahulu? Dari tidak ado diadokan kito dek Allah. Dak ado kandak ibu bapak awak ado di dunia, kehendak Allah. Sadang di mano awak kini? Sadang di dunia. Sabonta waktu tu. Potang bulan Ramadan, ulah ka tibo bulan Ramadan cek lahia. Ha. Hari Rabu kini lah mulai urang puaso lah. Kan ka mano awak lai? Kan pulang menghadap Allah. Tingga sadonyo di dunia tadi. Tinggalah anak sarato cucu, tinggalah kampuang jo halaman, tinggalah urang nan disayangi. Pai nyato salamonyo, mambaok untuang jo bagian, pai nan indak babaliak lai. Tadingin aia panalokin, takonak kobek nan limo, bakucuang ateh jo bawah, kobek kapalo manyudahi. Bararak tandu ka musajik, mangiriang salat ompek takbir di muko imam badan dibariangkan. Diosong badan ka kubua, etan ka pandam pakuburan, rang kampuang mailiang pulo. Satibo badan di situ, tampak tasirah tanah panggalian. Tampak mangango liang lahat, barubuik urang nak manjawek. Bakasua kasiak mingkaruang, bakalang tanah sabingkah, mairiang madok ka kiblat di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah panimbunan, tatogak meja nan duo, rang kampuang babaliak pulang, badan lah tingga surang sajo. Tampaklah kawan nan baduo, sangko ati urang ka manolong, kironyo malaikat Mungkar Nangkir nan lah tibo. Tanyo tibo si Asek datang, tanyo jua ka dijawab. Amal di dunia kok tak ado, dondam sangketo kok lun salasai. Ado yo kito nan badondam sangketo ka Ramadan lai dak? Ado yo lai, lai dak lai? Kalau ado yo, maafkanlah kasalahan kawan. Akan itulah, dak diterimo puaso itu tu. Kalau masih awak ado dendam, sifat dendam dalam kolbu awak tadi. Sabab nan dapek pulang ka Allah tu, so ati nan salamat. Kadang ati kito dak salamat deh. Guruak inyo, guruak tu ah. Ha. Ibu i poniang nyo. Huwallazi anzala sakinatan fi qulubil mu'minin. Allah menurunkan ketenangan ke dalam hati hamba yang beriman. Sakinah namanya. Yauma yanfa'u malun. Pada hari itu tak bermanfaat lagi harta. Lah tibo malaikat maut, so tak bermanfaat lah harta tu. Wala banun. Anak-anak juo dak bermanfaat. Cuma dapek mancoliak awak besok, manangisi awak. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang yang datang kepada Allah membawa hati yang selamat. Akonyo hati tadi. Qad aflaha man tazakka, kecek Allah dalam surah Al-A'la. Sungguh telah beruntung orang yang mensucikan hatinya. Wa zakarasma rabbihi fasalla. Mereka mengingat Tuhannya, baru ia mendirikan solat. Bahwasanya manusia itu dalam kerugian. Ah, rugi dia apo deh? Dak balabo manggaleh deh, diboli potai 10.000, baju 5.000, kan tu nan rugi namo dak? Apo dek sabuik kito marugi? Nan kayo rugi, nan bangsat labiah rugi. Apo sabab dak dapek mamboli nan taju awak deh? Urang berpangkat rugi, urang biaso rugi. Merugi sadonyo. Bahwasanya insan itu, manusia itu dalam kerugian. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Ah, ko nan dak rugi. Iman ko lah nan kan kito tetapkan dalam kolbu awak tadi. Ya muqallibal qulub, wahai yang membolak-bolakkan hati, sabit qalbi ala dinik, kokohkan hati kami atas agama Engkau, wa ala taatik, dan atas ketaatan. Kini nan banyak Islam, kini Islam daun semantung namo. Labiah daun semantung dek pak-pak, ibu-ibu. Ijau sabaliak, putiah sabaliak, dak? Kalau lah ibuik, iyo boleh. Putiahnyo leh. Lah manti ibuik, ijau liak. Lah tibo Ramadan, putiah musala jo musajik, payah pak imam lalu ka muko. Apo sababnyo? Bakipiah angin ciek. Ponuah dek urang. Sampai bilo? Sampai 15 hari puaso. Lah abih 15 hari puaso, dak ado lai, tingga biaso-biaso jo lai. Jan sampai kito Islam daun simantung dalam manjalani kahidupan di dunia. Katiko Ramadan awak datang masajik, kalau dak ado Ramadan, tingga masajik. Apo kecek Buya Hamka? Kalau engkau ingin melihat banyaknya umat Islam, caliak katiko hari rayo Idul Fitri atau katiko Idul Adha. Kalau engkau ingin melihat orang beriman, caliak wakatu subuah. Nah, wakatu subuah tu dak banyak urang masajik tu. As-salatu khairum minan naum. Ha, dak mau diangkek salimuik, borek. Ha, pukul 9 jago deh. Di waktu subuh tadi adalah suatu perjuangan yang sangat berat di kito. Kito harus berusaha untuk melawan kekuatan nafsu nan ado di awak tadi. Kecuali orang beriman, ah, ko nan dak marugi. Apo sababnyo? Iman tu mambuek kito manjadi selamat di dunia dan sampai ke akhirat. Apo nan iman? Partamo, at-tasdik fil qalbi, ditasdikkan dalam hati. Tasdik tu ado dalam hati tu. Yang kaduo, wa iqrar bil lisan, diucapkan dengan lisan. Apo ucapan awak ka salat? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Saksi tu apo tu? Bacokak urang baduo lah, awak mancaliak lansuang, kan itu nan saksi namo lah. Jadi saksi tu menyaksikan Allah, bilo awak saksikan. Dalam salat kito saksikan, di luar salat kito saksikan. Apo nan disaksikan? Partamo, af'alnyo Allah, perbuatan Allah, saksi ni dunia tadi. Yang kaduo, namonyo Allah. Nan katigo, sifatnyo Allah. Nan kaompek, zat Allah. Ha, kalau zat dak buliah panjang-panjang kaji dia. Laisa kamislihi syai'un, dak sarupo dengan apo pun tu Allah. Masih takiro tu ulun Allah itu. Masih tabayang tu ulun Allah itu. Inyo laisa kamislihi syai'un. Ado kaji ambo tuntuik dulu. Di balai-balai Samsu Qamarullah, putiah jarani alui, alui nan indak barsisiah, putiah nan bukan bakotoran diri aku sandiri, babayang ni kapalo jantuang. Ah, ruponyo Samsu tu matoari, Qamar bulan. Ah, kalau dak tahu, kalau bayon tu dak. Di ateh bulan jo matoari awak mandang situ. Sakali-kali jangan kito ganding, kito misalkan Allah dengan sesuatu, nyo laisa kamislihi syai'un, dak sarupo dengan apapun. Ah, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illal ladzina amanu, kecuali orang beriman. Wa amilus sholihat. Imannyo itu melahirkan amal soleh. Amal ni duo. Partamo amal soleh, kaduo amal salah namo. Kadang iman tu bisa melahirkan amal salah. Apo sabab e? Ah, pai bapangkek awak lah. Ah, tu je panyakik. Bajadi mo Quran tu untuak mancaliak, eh. Amal bisa tu, amal tadi bisa amal salah. Yang amal soleh itu yang keluar dari kolbu. Apo kecek Allah dalam hadis qudsi, "Innallaha la yanzuru fi ajsamikum," bahwa sungguhnya Allah tidak melihat kepada bentuk tubuhmu. Bentuk tubuh awak dak dicaliak dek Allah tu. "Wala ila aswarikum," tidak melihat kepada bentuk rupamu. "Walakin yanzuru fi qulubikum a'malikum." Yang dipandang oleh Allah adalah hati dan amalmu. Ha, kalau di hati kito masih banyak dunia situ dak, tu dak mandang Allah ka situ deh. Dunia dia yang murah masuak ka hati. Masak lado nak anu hari, buik-buik awak sadang sumbayang di musajik, talatong lado antah bapo je. Ha, bapapa dak do deh, ya kan tu mudah masuaknyo. Tu ya pantun Minang sabuik ambo kodok ambo baco dak. Anak urang Sungai Balantiak, ka rimbo batanam bayam, hati sagodang tolua itiak, bumi jo langik masuak ka dalam. Masuak lah masuak tu, umah masuak situ, Honda masuak situ, oto masuak ka situ. Lah ponuahnyo dek dunia tadi, sahinggonyo mamandang kepada Allah, nyo baco kalimat tawajuh dalam salat. "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Aku hadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi, karena condong kepada agama yang benar. Tidaklah aku termasuk kepada golongan orang yang musyrik. Lidah mangatokan madok wajah ka Allah, nan hati madoknyo ka apo tadi. Kalau nan kiblat mato awak ka lapiak sujud, kiblat dado kito ka Ka'batullah, kiblat pikiran awak akal kapado bacaan, nan kiblat hati ka namanya Allah, yaitunyo marasokan hadirnyo Allah dalam awak malaksanakan salat. Sabab salat itu puncak pangabdian kito kapada Allah. Banyak bana amal awak tanpa ado salat, amalan ndak akan diterimo. Tabaliak kito kadang, puaso bulan Ramadan talok dek awak, sumbayang ndak talok dek awak deh. Padahal Nabi mangatokan, "Al-wudu'u miftahus shalah." Wudu tu nak kunci salat. Kalau wudu tidak baik, salat tidak akan khusyuk. "As-salatu miftahul jannah." Salat itu anak kuncinya surga Allah Subhanahu wa Taala. Di salat sumber keuntungan. Kalau ado 0 jo 4, lai ado nilai dia. Angko 0, 4, ado nilai dia tak? Tibo angko 1. Jadi apo tu? Manjadi 10.000. Haji tu 0 itu. Zakat 0 tu, puaso 0 itu, sadat 0 itu. Apabilo tibo angko 1 manjadi 10, ado salat, bernilailah seluruh amalan kito. Kalau kito tidak salat di dunia, sebanyak apo pun amalan kito, lai ka banyak puaso awak, lai ka haji umrah kito, tetapi dak salat, tak dapek diambiak bisuak amal apo tadi. Ibarat ome di dalam lamari kaco, dak bisa diambiak di awak bisuak. Apo sababnyo? Kunci dak ado. Kuncinyo adalah salat. Ko nan harus kito usahokan. Jan pernah takuik awak salat tu dak khusyuk. Jan pernah ragu kito dak ingat awak kepada Allah. Cuma Allah lah menjanjikan, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, kata Allah, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Alun khusyuk awak salat lah, alun dapek raso zikir, mudah-mudahan bisuak di waktu ka pulang, dak ado kamampuan jarum datang ka basi barani, basi barani yang maisap jarum. Dak ado kamampuan kito hadir dengan Allah, Allah nan kan datang ka awak. Apo kecek Allah? "Apabila hamba-Ku datang kepada-Ku sejengkal, Aku datang kepadanya sehasta. Apabila dia datang kepada-Ku sehasta, Aku datang kepadanya sedepa. Apabila dia berjalan kepada-Ku, Aku berlari kepadanya. Iza ahbabtu, apabila Aku cinta kepadanya, fa iza qataltuhu wa ana diyatahu, maka Aku bunuh ia, Akulah sebagai gantinya." Apo itu tu? Dak bunuh jasad itu. Kalau bunuh jasad, nak yatim anak dia tu. Artinyo, keakuan diri awak tadi nan mati dalam kehidupan, mutu qabla an tamutu, matilah sebelum engkau mati. Artinyo, dimatiin sifat tujuan awak di tadi, nan di awak tadi, dak maraso awak kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sendirinyo. Ha, kan dak awak punyo dah? Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sendirinyo. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sendirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sendirinyo. Sama Allah, sama aku, sama Allah sendirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Alah dijapuiknyo sabana diri dek Allah, suak. Lai nampak dek awak urang, suak, dek mato lah deh. Jak mato ikan sapek mato kito, suak, itu. Barogo maco pado awak. Maco kalau mati dibali urang 20 ribu saparampek dak? Samato aje. Kito kalau mati lah nak bali urang lah. Jual lah ustaz itu lah. Ha, campak lah ka sinamang itu. Berarti dak ado harganyo tanpa ado ruh tadi, itulah yang membuat kita berharga. Di orang yang tidak merugi itu orang yang beriman dan beramal soleh, melahirkan amal soleh. Tawasa bil haq, nyo berwasiat dengan kebenaran. Wasiat itu apa tu deh? Menyampaikan pesan-pesan Allah, mengajak kapado kebenaran. Tu kalau lupo dek urang tu, kalau khotbah tu dak, batal khotbah dak nyo dak, wasiat. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar bertakwa, janganlah kamu mati kecuali engkau dalam keadaan muslim. Apo nan muslim tu? Selamat, bebas, dak ado dinyo rasa-merasa yang tidak baik. Tawasa bil haq, nyo mengajak kapado kebenaran. Artinyo tugas kito di dunia, kecek Nabi, "Kun aliman, jadilah engkau orang yang mengajar." Ah, tu guru dia dak? Ustaz itu, gak sulik tu. Dak bisa kito mengajar, au muta'alliman, atau menjadi orang yang belajar. Kito dak ado nan babuku tadi dak? Indak wak dapek belajar mandonga awak ni. Au mustami'an, atau menjadi orang yang mendengar. Mendengar awak. Dongakan wasiat tadi. Au muhibban, mencintai ilmu ajo jadi. Alah dinilai dek Allah. Di awak alun dapek datang pai ngaji di, oleh api awak katuju kaji di, itulah dinilai dek Allah tu. Lah ado penilaian Allah. Jan manjadi urang kalimo, minal hamsin alal fatahlik. Mangajar idak, balajar idak, mandangar idak, mancintai ilmu idak, bahkan nyo mambantah kapado kabanaran, akun disampaikan dek Nabi, "Al-kibru torol haq wa khoton nas." Sombong itu orang yang menolak kebenaran dan merendahkan manusia. Ah, itulah orang yang sombong menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawasa bil haq, nyo selalu mengajak kapado kebenaran. Keluarga kito, kito ajak itu, wak ajaknyo untuk berbuat baik. Apo sebabnyo? Dalam Al-Quran Allah menyampaikan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu pemimpin bagi perempuan. Ha, ko kami laki-laki ko pemimpin ni ko. Kadang-kadang pemimpin ni tak cibukuak sumbayang lah. Angka yo payah awak nuruik ni tu. Ha, pemimpin laki-laki, ka mano kan ibo nan dipimpin tadi? Tergantunglah di kito dalam menjalani kehidupan di dunia. Apo kecek Nabi? "Sayati zamanun ala ummati." Akan datang suatu zaman kepada umatku. "Fafiruna alil ulama wal fuqaha." Nyo lari dari ulama dan para fuqaha. Dak mau nyo lah mendengarkan pengajian tadi. Diberikan tigo bencana di Allah. Pertama, diberikan pemimpin-pemimpin yang zalim. Zalim ni apo deh? Pemimpin yang dak bailmu, pemimpin yang aniayo. Bapo yang pitata Minang, alang tukang bapo ye? Binaso kayu, alang malin binaso agamo, dak bailmu sulua kok padam. Datinyo padam sulua tadi, dak tampak di awak lai iduik di akhirat tadi. Dak tahu awak. Diberikan pemimpin-pemimpin yang zalim. Yang kaduo, dicabut keberkatan harta yang didapekannyo. Semakin banyak harta, semakin gundah gelana dalam kehidupan. Semakin banyak yang didapekkan, semakin banyak yang diinginkan. Nah, kalau dak pitih, paling-paling awak kondak baju salai aja dak. Kalau lah banyak pitih, lobi pado itu. Apo kecek Nabi? "Lau kuntu ibni Adam min dian ibnu Zahab." Apabilo diberikan satu ladang ome ka anak Adam tadi, nyo mintak saladang ome lai lah. Dak mu konyang napasu tadi. Hawa bapantang kalintasan, napasu bapantang kakurangan. Dak mu kurangnyo. Sabantuak itulah. Jadi, apo dek awak leh? Mintak kito, "Wa barakatan fi rizki." Berikanlah kami keberkahan rezeki. Nan katigo, dicabut imannyo di waktu sakratul maut di Allah. Bapo dicabut? Karano dalam hatinyo hanyo dunia, dak ado zikir mangan Allah, dak ado Allah dalam hatinyo tadi. Sahinggo dunialah mati bisuaknyo dengan dunia, dunia tu sulit untuk melupokannyo, dan mudah untuk mengingatnya. Ha, payah malupokan dunia tu. Kalau Allah, sulit mengingat dan mudah dilupakan. Ha, tu nan Allah. Dia sulit untuk mengingat Allah, mudah melupakan Allah tadi di awak. Padahal kalau kita caliak dalam Al-Quran, Allah telah memberikan kita fasilitas dalam menjalani kehidupan di dunia. Dak ado kito lai nan tak mandapek nikmat. Di baa caronyo awak supayo nak jan kito selalu berkondak kapado satu yang banyak tadi? Kalau mamandang awak ka dunia, caliak ka bawah. Kalau dek Zainuddin MZ apo dek itu? Kalau urang nan punyo oto, alhamdulillah, awak lai baoto, urang baonda urangnyo. Dek urang nan baonda, alhamdulillah, awak lai baonda, urang bakareta angin urang. Dek urang bakareta angin, alhamdulillah, awak lai bakareta angin, urang bajalan urang. Dek urang lai bajalan, alhamdulillah, awak lai bajalan, urang lumpuah, dak ado ka mano-mano. Dek urang nan lumpuah, alhamdulillah, awak lai iduik, urang lah mati, patang lah bakubua. Ka bawah mancaliak ka dunia tadi. Kalau mamandang ka akhirat, kateh awak ko, tabaliak dek awak ko. Kalau tabali sapa babelok dek, ha, tu awak belok dek. Ha, tabali dek tu nak sok tu nak. Tapi kalau dapek dek sampai wirid, ha, tu awak dak nak batanyo dek tu. Ha, tu kito banyak dalam manjalan. Ibu-ibu kalau tamu ka rumah, kan pintu urang dicaliak banyak. Ha, tu tibo di rumah sabuik dek, dapek tabali tu nak sok. 12 juta je bali je. Dia dak buliah awak pandang itu tinggi bana dak. Kalau katek caliak apo dek nyo adat? Kalimponan mato, sakik mato dek. Dia mancaliak awak ka bawah. Itu berwasiat dengan kebenaran. Kebenaran itu lah dalam Al-Quran. "Al-haqqu mir rabbik fala takuna minal mumtarin." Kebenaran itu dari Tuhan kamu, sekali-kali jangan kamu meragukannya. Ha, ko lah ado kebenaran dalam Al-Quran tadi. Tinggallah kito untuk mengilmui dengan benar. Setelah kito ilmui, pahami dengan benar. Setelah kito pahami, amalkan dengan benar. Kalau mampu, kito dakwahkan dengan benar Al-Quran Karim tadi. Ah, dakwah ko bukan manyampai jak ambo ajo. Datang jo awak ka musala tadi, itulah dakwah itu. Artinyo lah batanyo kawan tu, "Purek ka mano kini?" Pai wirid. Nah, tu lah dakwah itu. Berarti datang awak ka tampek pangajian tadi. Apo kecek Rasulullah? "Iza marartum birriyadil jannah." Apabila kalian melalui taman-taman surga, "farta'u," maka makan minumlah di sana. Mano tu? Ado ko taman surga di dunia, ya Rasulullah? Cek sahabat ka Rasulullah. Majlis zikir dan majlis ilmu, itulah taman-taman surganya Allah. Ha, tu ibu-ibu lah banyak ambo nasi tadi lah. Apo kecek Nabi? Engkau beri makan orang yang lapar satu kali, itu lebih baik daripada salat sunnah 1000 rakaat. Apo sababnyo? Lah babuni caciang tuo tadi lah. Ha, diagiah nasi jo goreng baluik. Ha, lah tonang, lah sangki nan tibo lah. Ha, tu nan kito usahokan. Kemudian nyo berwasiat dengan kebenaran, tawasau bis sabr. Nyo berwasiat dengan kesabaran. Dak buliah awak patah hati dalam manyampaikan tadi. Dak buliah awak patah hati dalam mangajak. Kadang-kadang ko kami laki-laki bapatan dek ibu-ibu kadang-kadang. "Assalamualaikum," jak ka rumah. Iyolah, tok ngku nah, pak, baco salam nanyek ko aja. Ha. Apo salah dijawab dek lah? "Waalaikumsalam," kan rancak dek lah. Kalau mangucapkan salam itu hukumnyo sunnah, manjawab salam hukumnyo wajib. Kalau kito mangucapkan salam nanyek ti umah awak, apo kecek setan itu? Dado dek awak, dek setan di rumah tu tempat diam. Apo sababnyo? Di urang siko menebarkan salam. Lah menyampaikan salam tadi. "Assalamualaikum, keselamatan atas kamu. Warahmah, dan rahmat Allah. Wabarakatuh, tetap untuk kamu sekalian." Jadi, kalau kito mengucapkan salam nanyek rumah tadi, iblis dak masuk ka rumah awak. Tu nyo sababnyo kito salat. Bak apo dek salam ka kanan? Salam ka kanan tu masuk rukun itu dak? Kalau nan kaduo tu dak rukun itu. Apo dek salam ka kanan? Ka mano diodokan? Kan banyak batanyo tu dak? Artinyo ka kanan awak tebarkan keselamatan ka kanan. Ka kiri, tebarkan keselamatan ka kiri. Berarti orang Islam itu dalam salatnyo limo waktu sehari samalam, salat yang fardu, nyo tetap menebarkan keselamatan dalam menjalani kehidupannyo di dunia tadi. Dimintakan keselamatan. Atau kalau kito lah memintakan keselamatan, mudah-mudahan awak jo dapek, Selamat di dunia dan selamat sampai kepada akhirat. Dunia tempat beramal, akhirat tempat berhisab. Adat di Bodi Caniago, cupak di Koto urang Paliang. Duniawi kiamat tibo, lah buluruih jalan basimpang. Ibadah di dunia kok tak ado, alamat badan ka tabuang. Artinyo, tabuang awak ka dalam narakanyo Allah. Nak duo kato sairiang, bacawek salilik pinggang, bakain sibugi lamo, badeta pitalo ijau. Tahu di adat dengan undang, jaleh di jalan ka sarugo. Itulah pangulu di Minangkabau. Nabi Muhammad tu penghulu sekalian alamnyo dak? Kalau penghulu di Minangkabau, nan ka manujuki anak kamanakannyo. Kaluak paku asam balimbiang, tampuluang lenggang-lenggokkan, dibawa anak saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Tapi kamanakan kini nan banyak sontiang pado mamak. Takok kamanakan ambo dak, siko lai dak doh eh. Ha, banyak sontiang pado mamak tadi. Disalahkan mamak tu nan banyak kini. Jadi itu nan banyak terjadi. Manolah ka dapek di awak ketenangan dalam kehidupan, kalau masih ado awak saling dak senang kapado saudaro kito. Apo kato Nabi? "La yadkhulul jannah," tidak akan masuk ke surga. "Qati'ur rahim," orang yang memutuskan tali silaturahim sakali seumur iduik, dak masuk surga. Antah kok masuk unto ka lubang pinjaik. Nah, lubang pinjaik lah bek tu dak? Unto ni godang dak? Ah, lai ka mungkin masuk unto ka lubang pinjaik ah. Sabab untuk itulah urang yang memutus tali silaturahim tadi tidak akan dimasukkan ke surga. Salat itu kita harus berhubung dengan Allah, salawat itu dengan Nabi, silat kita jo manusia. Apo lai? Kita harus mampu memaafkan kesalahan saudara kita. Fa'fu wasfahu, marilah saling memaafkan. Anak urang pai ka pasa mambali tomat, dibali urang anak urang Pariaman. Kapado Allah dapek kito batobat, ka manusia saling maaf memaafkan. Apo kecek Imam Ghazali? 1000 langkah engkau tawaf di Ka'bah dengan kakimu sendiri, belum diterima Allah selagi ada kebencian kepada makhluk Allah, kapado saudaro kito, alun diterimo Allah amal ibadah awak. Kito jan ka pakai tawaf di Makkah lah. Ah, sumbayang lah sempong-sempong kadang lewat tu dak. Ah, ka Makkah tu lah paralu pitih tu. Dak diterimo Allah selagi ado hati yang engkau sakiti. Jadi, kito mulai mancaliak hati awak tadi. Pandanglah, caliaklah hati awak malam kini. Jongok hati awak masing-masing tadi. Apokoh di hati kito masih ado dendam, masih ado hasad, masih ado sombong, masih ado dengki? Kalau masih ado itu, buang sifat-sifat yang tidak baik tadi. Itulah nan maambek kito hadir dengan Allah katiko awak salat. Ah, salat awak dak? Allahu Akbar. Apolah ni jojok ni si anu kat daerah aja. Ayo tibo situ tu. Labiah-labiah di waktu ka sakratul maut, ka pulang bisuak, dak dapek inyo pulang dalam keadaan selamat. Alai kan kito kan lai maaf-maafkan ka bulan Ramadan dak? Jan ado ye hati yang tidak baik. Kalau kito memasuki bulan suci, kito harus berusaha suci, suci zahir, suci batin awak tadi. Kalau nan zahir iko, ko tu limo kali sahari mandi jadi ko. Ah, kalau batin, dak bisa disucikan anjo aia. Ah, tu ampek toharo tadi kajinyo. Partamo, sucikan badan awak. Mandi wajib di adas godang, beristinja di adas ketek. Nan kaduo, sucikan akal jo pamikiran awak dengan ilmu dan hikmah. Apo bedanyo ilmu jo hikmah? Kalau urang nan hanyo punyo ilmu, ah, apo dek salah Nabi Adam kali tu, salah den samaninyo tek dunia, yo dak? Ah, tu banyak itu. Kalau urang nan punyo hikmah, dek nyo nan nampak di situ, Allah ingin memberikan kalimat tobat ka kito. Doa nan paling tatuo dalam Al-Quran apa? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Zalim artinyo gelap, menganiayo dirinyo tadi. Kalau Engkau tidak mengampuni kami, memberi rahmat kepada kami, kami termasuk kepada orang yang merugi. Rugi di dunia, rugi di akhirat. Kemudian mensucikan apa tadi, akal pemikiran, mensucikan hati, dak bisa leh jo aia. Apo kecek Nabi? "Likulli syai'in siqala wa siqalatun qalbi zikrullah." Tiap-tiap sesuatu itu ada pembersihnya, pembersih hati. Zikrullah, perbanyak zikir menyebut namanya Allah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. La maujud illallah, tidak ado yang ado kecuali Allah. Kito ko dek diadoan Allah wak ado ko, kalau tu dak ado wak tu. Dahulu dak ado, kemudian ado, dan kemudian akan tiado. La matlubun illallah, tidak ado yang dituntut kecuali Allah. La ma'bud illallah, tidak ado yang disembah kecuali Allah. Memintalah hanyo kepada Allah, menyembahlah kepada Allah. Usah mamintak ka nan lain, ka datu, ka paranormal, kunun, ka arwah urang mati. Sirik tu namonyo, doso lah nyato tak barampun. Dak diampuni doso wak tu, mamintak kapado salain Allah. Kito harus mamintak hanyo kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang dek kito dalam rumah tanggo tadi, dak dapek tonang dek awak, dak? Ado urang nan mangatokan tu, ketenangan rumah tanggo itu dimulai dengan cinta, kan itu dak? Kalau lai cinta awak, bahagia awak tu, dak ado tu. Walaupun cinta, kalau dak ado agama, dak ka bahagia tu. Datuak Parpati, apo dikato Datuak Parpati? Hakikat cinta tu apo? Ya, hayal. Dia hanyo indah untuk dikenang, tidak untuk dimiliki. Sampai tu Parpati tu, dahulu katiko pacaran, tataruang kaki si dia, baguluik mancari ubek, batu tatawuang di pungkangnyo. Lah nikahnyo, lah jadi bini, situ tataruang. Jangkan ubek dicarikan, ubek caraco basamburan. Kau bajalan mangangui, mangangkang, walaupun tu dak jangkang kau dibuek aja. Apo sabab itu? Hakikat cinta hanyo hayal, dia hanyo indah untuk dikenang, tidak untuk dimiliki. Tetapi cinta, cintalah karena Allah, benci, bencilah karena Allah, sayang, kalau sayang, sayanglah karena Allah. Di apo wak tu? Karano dek Allah. Ko dek Allah kito batamu malam kini ko. Kalau tu dak ka basobok itu. Dikumpulkan kito malam kini di musala. Untuk apo? Untuk mencari ridhonya Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Engkaulah yang aku tuju, ya Allah, ridhomulah yang aku cari. Wa azini mahabbataka, berikan kepada kami cintamu, wa ma'rifataka, dan untuk mengenalmu. Itu nan kito minta juo kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tawasa bil haq, nyo berwasiat dengan kebenaran. Artinyo yang benar itu, kalau kamanakan ka mano barajo? Ka mamak. Mamak barajo? Ka pangulu dak? Pangulu barajo? Ka mufakat. Mufakat barajo? Ka nan bona. Bona badiri sandirinyo. Dak bisa digaliak nan bona ni lah. Tatapi kadang kini kalau lah jauah dek Allah, lomaknyo dek santan, kuniangnyo dek kunik. Apo nan di dalam, dak itu nan dikeluarkan. Apo nan tajadi dalam kehidupan, dak sasuai jo kebenaran Allah nan awak lakukan dalam kehidupan tadi. Tu pangajian awak malam kini. Wal asri innal insana lafi usrin illa. Demi dan demi waktu ataupun masa, bahwasanya manusia itu dalam kerugian. Yang tidak merugi, yang kayo rugi, yang miskin rugi, yang berpangkat rugi, yang tidak merugi illal lazina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Ko nan indak rugi. Setelahnyo beriman, wa amilus solihat, melahirkan amal soleh. Amal duo tadi lah, ado amal soleh, ado amal salah. Amalnyo apo tadi tu? Perbuatan, ado perbuatan baik, ado perbuatan buruk. Amal tu baso Arab itu, baso awak perbuatan. Tu disampaikan Nabi, "Ala fil jasadi ibni Adam mudghah." Ketahuilah dalam tubuh anak Adam itu ado mudghah, segumpal darah. "Iza salahat, salahat jasadul kulub." Apabila lah baik yang sakapal darah, baiklah seluruh amalnyo tadi. Perkataannyo baik, penglihatannyo baik, pendengarannyo baik. "Wa iza fasadat, fasadat jasadul kulub." Apabila lah rusak yang sakapal darah, rusaklah seluruh amalnyo, perbuatannyo, perkataannyo. Kok tobe liuk urang, tobe nak liuk si anu no ye. Cia nak tobe liuk, ado kan nak awak malin ni. Kan inyo makai ni. Dek awak tu, macam awak liuk urang tobe tu. Cia nak dipupua tu tobe, kan pitih inyo bali tu. Ade, rusak seluruh amal tadi. Akonyo hati ko nan kito perbaiki, apabila hati telah baik, mako baiklah seluruh amal. Apabila hati tidak baik, mako tidak baiklah seluruh amalan kito di dunia tadi. Di apo nan ka diperbaiki dulu? Hati. Mano nan hati tadi? Kecek Nabi, "Ala fil jasadi ibni Adam mudghatan." Ketahuilah, dalam tubuh anak Adam itu ado mudghatan, segumpal darah atau segumpal dagiang. Wa fi mudghatan qalban, dalam mudghah itu ado namonyo kolbu. Ha, tu nyo banyak biliak-biliak ati tadi. Kalau kolbu ko masih bolak-baliak ko, kadang nyo nak berbuat baik, kadang nyo nak berbuat buruk. Wa fi qalban fuadah, dalam kolbu itu ado namonyo fuadah. Di fuad tu lah terjalinnyo kalam tadi. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapo yang kalam dengan kalimat la ilaha illallah, masuk ke surga. Ha, mano ni kalam tadi? Tu nan bakato-kato di dalam tadi. Tu dalam pengajian itu, hak bakato-kato, kalam tiado mati. Itu nan mangecek-ngecek dalam tadi. Tapi babawo ka ladiang kaji tu, kan? Ha, jadi bawo ka ladiang, kaji dak tolok malaikat maut, kito cari andaknyo. Wa fi fuada ruhi, dalam fuad itu ado namonyo ruh. Wa fi ruhi sirri, dalam ruh itu ado sir. Wa fi sirri nura, dalam sir itu ado nur. Wa fi nura ana, di dalam nur itulah aku, kata Allah Subhanahu wa Taala. Berarti kalau awak cari Allah, lah jauah awak cari kan? Kamari caliak dek awak, pandang di diri tadi, tampaklah dek awak kuasanya Allah. Pandanglah diri dengan diri, sampai sunyi dengan haniang. Sunyi dari nan di lua, dak masuaknyo kalam. Haniang dari nan di dalam, nyatokan pandang ka diri, ka dalam lingkaran Muhammad. Nah, situ dek awak nyato mamandang situ, baru kito marasokan Allah Subhanahu wa Taala. Kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, amal yang baik, tawasau bil haq, nah, berwasiatnyo dengan kebenaran, tawasau bis sabar, dan berwasiat dengan kesabaran. Ah, ibu-ibu lah pandai sabar. Sabar tu tigo dek ulama. Partamo, as-sabru anil masaib, sabar ateh saluruh ujian. Ah, tu dah sabar namonyo. Kito ko dak ado ndak diuji ko, dapek ujian sadonyo. Lai elok awak laki bini dak, tibo di cucu gak mada saketek. Elok pulo cucu, minantu gak pamonggok saketek. Poniang gak deh. Ha, dapek ujian sadonyo. Ad-dunya al-makanul musibah, dunia tu dapek ujian. Yo dak tatan dek kuaso ujian baborek warna, dak ado nak dapek ujian, dapek sadonyo. Dak ado nak dapek ujian tadi, seluruhnyo diberi ujian. Yang kaduo, as-sabru an tarkil ma'asi, sabar meninggalkan maksiat. Ado maksiat mato, ado maksiat talingo, ado maksiat muluik, ado maksiat hati. Maksiat hati tu apo tu? Kok si anu lah laki nyo sanang lai agaknyo, yalah kayo nampak dek ah. Tu maksiat hati tu. Maksiat mato, mancaliak yang tidak baik. Kalau ibu-ibu banyak doso datang dek mangecek. Kalau dicaliak ibu-ibu tu 1000 matuih ngecek sahari. Kalau kami laki-laki banyak doso datang dek mancaliak, jak jawi long kacang aja lah. Yang katigo, as-sabru fi taatillah, sabar dalam ketaatan. Kadang solat tu dak sabar kadang. Kalau kito dari sujud awak, kalau duduk apo awak, apo dibaco? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kan lamo dia dak? Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah dosaku. Warhamni, sayangi aku. Wajburni, tutup aibku. Warfa'ni, angkat derajatku. Warzuqni, beri aku rezeki. Wahdini, beri aku petunjuk. Wa'fu anni, maafkan aku. Dek gitu apo? Rabbighfirli warhamni wajburni. Awak togak baliak. Lah tibo di ati, baru abih Rabbighfirli tadi. Berarti solat kito dak mempunyai tomakninah. Solat yang tidak punya tomakninah tidak bernilai di sisi Allah. Ah, tu dek baco kalimat tobat tigo kali dah solat dak? Apo itu? Salah kito bacaan, minta ampun awak sakali ka Allah. Baco istighfar. Kemudian salah tomakninah, baco istighfar sudah solat cilai. Kemudian salah nan diingat, tigo kali awak baco istighfar. Apo sababnyo? Dalam solat kito masih tigo salah awak. Ha, tu jadi gitu. Jan baco alhamdulillah dalam solat, ya tak? Bacolah astagfirullah. Karano kesalahan awak masih dalam solat. Nan patuik bari di ateh kok di bawah, patuik di dapan kok takabawakan. Ha, tu nyo dek kito baco kalimat tobat tigo kali. Mudah-mudahan Allah mengampuni awak. Walaupun dalam salat kito masih salah, ha, tu dek baco istighfar. Astaghfirullahalazim. Aku mohon ampun kepada Allah. Allazi la ilaha illa, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Hayyul Qayyum, yang Maha Hidup. Wa atubu ilaih, aku bertobat kepadanya. Tobat zahir, tobat batin, tobatkan anggoto nan tujuah tadi, doso lahia, doso batin, doso mato jo talingo, mintakan ampun pado Allah, batobatlah pado Tuhan. Atunyo nan awak mintakan ampun kapado Allah satiap sudah solat awak. Kalau Nabi mambaco kalimat tobat satuih sakalinyo. Sahari samalam Nabi mambaco kalimat tobat satuih kali sahari samalam. Kalau kito aponyo? Subuah tigo, luhur tigo, kadang luhur apek lah. Kojo lah mananti, baco ampaknyo sajadah awak pai. Asar tigo, magrib tigo, isya tigo, apo ini? 15 kali dek awaknyo. Sedangkan aku mengucapkan kalimat tobat kecek Rasulullah satuih kali samalam, lah dijaminnyo masuk surga. Inyo nan ka mambuka pintu surga. Ah, nan kito antah ka lai bapo awak kok mati kini ko. Antah ka dikaratik dek malaikat no. Apo sabab banyak doso dak? Awak 15 kali mangucapkan kalimat tobat sahari samalam. Tapi jadilah, lah badoso dak? Nan ka dinilai oleh Allah bukan dapeknyo amal salat tadi, bukan dapek khusyuk, tetapi yang dinilai Allah adalah kesungguhan kita. Apo kecek Allah? "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Pancang di medan lah tatogak, alamat lah tampak dari jauah. Tampuahlah lah turuiklah labuah nan tabantang, turuiklah alua dengan patuik, usah manyimpang kiri kanan. Kok lai sungguah kito bajalan, lamo lambek ka sampai juo. Kato Allah Ta'ala, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang yang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Ah, mudah-mudahan dapek dek awak pulang selamat kepada Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Ah, itulah pengajian kito malam kini. Iyo juo bak kato bida, lamak manih santan tanggulie, elok gamak kacaknyo sadang. Bak buah ranun gumarau, lasat cinto jikok dimakan, lapeh auih jikok diminum. Batunggu pangabuangan, babatang pamapatan. Tiok kulik ado baisi, tiok lafaz ado maknanyo, tibo di ruang nan bakotak. Tapancang bayang ka langik, harum sumerak nan tatabuah. Jikok diunuik alirannyo, bagonyo lalu ka muaro. Kok umpang tolonglah sisik, kok salah tolong tunjuki. Ka Allah ambo mintak tobat, maaf dimintak ka basamo. Sabab baa dek baitu, ambo ko baumpamo layang-layang nan baru sudah. Bingkai lamo tulang maliok, bataraju santiang pulo, angin limbubu nan diadang. Basuo pituah mamak juo, baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Dek ambo baru baraja, baru baraja guru lah pai, di surau surek-surek lah ilang. Kok karam ambo tantang itu. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.